Nugiman kana naka hamna da musong hamni na musong go naka chen kana thanglai nai jibiwa hamna ni bagi lukorong tam ko kasanai ben hamba an puhna hamna asuka norok tam kha chalai tong la ja ane bata ti te mama chalai tunta bata kije ma be chalai tong jaw na naka chen to nono khana tlang nai jibiwa nang thangnai da thangnai Hingga hanya tahu teh bosong, belakin hawa nama cinca bagi rumah cinca, hanya tak sidak mapli kasih mereka sosial media wa. Hingga orang mapli nunggu bawa kam kino saya mani tong neba, kam kino boji mana tong na, tining video bawa hayang no. Hingga belakin hawa nama cinca hanya mapli kasih mereka, hanya ram bawa kami am sayo, hanya sini tahu dines debroma. Belakin hanya yago tioma angunyai, belakin terus ratu tioma tori tonga, eba belakin orang pusat kerja bang eba bial ni bangunyai. Boy aja sak sorry kahamangai hamai tong namu semua hamai tong maya eba owa hairang pusha problem ni bagai belai kuno sini logorong no tinin salo social media bising ti kap kabinai logorong no soba susan ka eba belai kuno kap kabinai kok kesarka te amani yang lobo sini takuk tines debromani bini hik eba bini bihik bo owa hikino hanya hai kenin no asol bobo belai kuno kok kokoi eba kok kokoi bobo belai kuno kok sai manca saya te amni yang lo sini logorong no kap kabinai sini takuk tines ni bihik bo soba susan ka kisah sini Sengno coba jadi hinai borok saksori hamna mosong jaganai sini logorong no kija coba ka te amni yang lo bo saka sini tahu dines debroma bo rang pusak keri ni bagai obah kia hamna mosong bo hamai maya hinai kisa logorong coba jadi hinai cai kana dika hingga te sini te tak te bok song logo song obah hai map dir no nai belai no kham jao tam nem lo obah kia hanai sini ti prasana di bo hai kia asuk kiri masing ja obah hai rokai ngui tongbai Yang kita waktu busong nrok balik no bong no kaya rui nai so na musong kang ye kok se kong ni kelai nai bong ni Google Pay eba obai ke video ni mampli o eba screen ori jak tongo ingin nrok coba ui mano bono jemantai kok se kong ni kelai nai ang mo jemantai coba nai sini o takuk dines debro mano yang kita waktu busong logo song no bo kisah jemantai coba jadi sini takuk dines debro mano pada ini jeng bisi kok se ui hanya jeng sini o takuk dines debro mani kong ni bisin teba mampli bisin te jeng kisah kam ye boji na lena Otam ini sini tipla salo gorong no kok besar kaseng amo kisah kami ye pini kong nebis te saya mana lena ngi kisah kami nai tung di tini no mampli no Giman kana naka hamna da musong hamni na musong go naka chen kana thanglai nai jibiwa hamna ni bagi lukorong tam ko kasanai ben hamba an puhna hamna asuka norok tam kha chalai tong la ja ane bata ti te mama chalai tunta bata kije ma be chalai tong jaw na naka chen to nono khana tlang nai jibiwa nang thangnai da thangnai kai chen to nono khana tlang nai jibiwa nang thangnai da thangnai gang kai bini kok samani ase kok ro kam ko saimalia tamni kemon bagini khana haima tongo gang ga sekang ro to kok mano pheba tabuk kok ro kam ka mayang theka aban bagai hengka changkhana bono jibit langnai nang hamno musung na ham hanum musung hambo hamno musung oba hino chungbo ba ase kok salai oi yango bongni no khunu baro be kok sal yang kisa phadi mama obo hino brongni oja khairung masingsa belaino sini tripura hasteni changkhana bono tulangna nai tung jibo na rogla tamhi aw abo to tam hinani mane kaham ni bagino borok bo sajot khai ko khaba sungba hamjago gai bini sa khamnan bagai jodi se borok rikhai to sini taku buksong dia bujui khairoi khatoi rikhai singmo hamjago mana hamrinan bagai sini abo bagai sing kahamno abon bagani sungmo sajot nayo jotono no belai kaham kongno abono kabangma borok rok bini monono ge khairok jago pheba yak chugya oi baksa subai manja jaya hediba nong no kebo phaina dana phike nainan to kebo nainani koroi karon kaisa tak tam hnani sung hani okowo
je sini bisingo sini sar lebar kuma songrok je ko ukorok phunungnani hnoi je phunuka khaika mane borok kunu khaimani krei sini sar onimes ni arbo angklangai thangka ani darano sar ang ani darano operation bagai mane rugi hamna bagai angnaini hnoi sini sar onimes no saka edi sini ko karon bo afro nang tawana di ni borno sung hamri nai okok sawo samani hingkai bini hingkai tam humale bo rika bini ekono ria hiya 10,000 ang dai rika ekono matra subecho sung bono rugi ta hamdi maya karon joto bo 10,000 ang sungno ekono dawai rika bini ekono asuk subaka ni asuk subaka apni jaglote kebo phaina phe kebo phajai je kono tipra mothang tho IPF ting tho PGB tho CPM ni hoiten phana che kebo nai krei kebo sungno taksu joto chubai mani krita diri mani krei phaina phe ni krei chubai mani je o amsani je minister sar 10,000 jarang rimani asungno ko khapang ta hokte buksong nor khnai man kana abono amchaini minister brongmang sar onimes debruma boba je mantei chuba jaka nei saimano sakang rogo pheba ajora rogo chung sokpayako hani bai chung akok marano saimandia pheba tini srai srai nongka gahga tabuk je nini buta da klaibu phayo ani ngai to butano ngai ani butanang hamdina bagenyo ani sar tabuk minister mlana minister sar ko onimes ni aro thangai sajo thel mangka 10,000 ko 10,000 ang sar bai pranyo mane salakya quarter habunyo sar mo hake butike ngai nei samani bosawo nini rugino nang habrinan bagai tawana di ang tongo o rugini bagai ang chesta khane tongo nei sar samani karon bo ekono 10,000 ang dai rikha angklang thangmani riya bo hinmalia rikha asuk bai to ang rugi nari mayabla gangkai khana chung thangnai tulangai pheba tin thani tabu ya phawarang asukrai abo jotono saimano lokorok chung subaka 3,000 hai pheba asuk bai chini oroni siming thangnani jibi thangnani se chini gari bara hai thangai pai hoya diba ga chung aro kotogula bithi berai painani pokoni rang kri hai lokorok tamko kusanai abo to lokorok jodiso bono subai hamjagai bini je rugino hamnani bagai hamtu noi subai khangkai lokorok bono jodiso rikangkai to sungbo beleke hambai hambai যখন তে বন তুই ফেমাকা সঙ্গ বন কাহামকাই নতন নামু জঙ্গু যদি সব বরক রিবই হামরি রিমা খাঙ্কাই তো বরং ন থুই ইয়াসাং ন হামবাই রিব কারণ যত ন হামিয়ানি বাগে বা হাম থাকতো নি বরক রিখাকে বা সোংমাংখা bong ni je kota gai nor khane man gana khabang ni ta khoktai bu khoksong abono bini bagai jodino sar on mesai khai kha kwar khlai jotono chinti prasal leader kabangma MLA abahino 13 jona MLA tongo tiprasa simingno phebatai MDC rok kabangma chini tiprasa rok tongo norok bo jotono khairo gai bon bagai jona 2000 3000 haike panu subakha gangkai faya hampano chinthani rang motamuti odek % hai phayo tai odek % no chung joto lokorok suba laikhanke hamrui mano chung abahino yang bono bosak de kisang ko khade chung abahino bahai sakhami rang no hamrina ni bagai ma sai to go tam hinwale kabangma norok hinimano chini tiprasawa kabangma tiprasa bangsawa rugi kabangma sabna sungnai kulman sinai hinlai mano pheba abahai rok tiniwa bobo kok manlia hai ka bosago cholelia yang phade gaching bini logi songbai ba kok salanai te phunungnai norok nogi mankhana bini logi songbo hangka hangke bini logi song norok srai ni nogi mankhana naga hamna da musong hamri na musong go gaching khana thanglai nai jibiwa hamna ni bagi lokorong tam ko kasanai ben hambal an puhena hamna asuka norok tam kha chalai tong la ja ane bata tite mama chalai tunta bata kisa ma chalai tong jaw na nin bum khai an khai chavian norok nogi man khana bini logi songbo haino borok khorok nei yang sakde borok khorok nei boba heke cholwi to khana ke ba busu kosto bo tong khana je kapalo kalainai sago kalainai saimano